lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel, yettawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. S lxir fell-awen a aytmaten d yessetma Leqbayel. Wis ma llant kra n tiqcicin yettḥessisen iḍ-agi yetturaren s tixemstin? Yak tessnem lɛeb-agi s xemsa idɣaɣen. Ma d arrac, mačči s tixumstin ay tetturarem, lameɛna ḥemmlen ad ffɣen ɣer lexla, ad nɣen ifrax s yildi d idɣaɣen. Ccher-agi merra meḥsub, nleɛɛeb lɛeb-agi n tixumstin, mačči s idɣaɣen, lameɛna s imeslayen. Ccher merra, nemmekta-d acu ɣef nettɛedday nnubat-agi s taqbaylit. Nemmekta-d s xemsa imeslayen n lḥala-nneɣ zdat Ṛebbi, yeɛni lḥala n wulawen-nneɣ. Nḥebbir s xemsa imeslayen n tewwurt ɣer laxert. Nuɣal nefhem tella kan yiwet tewwurt. Neḥfeḍ s wayen yettwaktben deg wawal Ṛebbi ɣef yiwet taǧǧalt yefkan ayen irkul tesɛa i Ṛebbi. Akken i Ṛebbi issuter-aɣ ad s-nefk ayen irkul nesɛa, iwakken ara ɣ-iṣfu, ad aɣ-yerr d lbaraka i wiyaḍ deg ddunit-agi. Aql-aɣ tura newweḍ ɣer lǧemɛa wis xemsa. Tameddit-agi, ad nxemmem ɣef xemsa idɣaɣen, mačči s lɛeb-nni n tixemstin, lameɛna s teḥkayt yettwafen deg wawal Ṛebbi ɣef Sidna Dawed mi yella d aqcic, iɣleb lɣul, mačči s leṣlaḥ iẓayen, lameɛna s yildi akked xemsa idɣaɣen. Taḥkayt-agi d lmital i wid ibɣan ad ɣelben cciṭan, ilan am lɣul ittqelliben ad issenger arraw Ṛebbi. Yettwakteb mačči ɣef lǧetta d idammen i yella umenɣi-nneɣ, lameɛna ɣef lɛamalat, ɣef leḥkam, ɣef lmirat leqquren-agi n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen ilan deg imukan igenwen. Daymi, refdet lḥerǧ n Ṛebbi akk, iwakken ara tzemrem ad tṣeḥḥim deg yir wass, mi ara tɣelbem kulci, ad tbeddem s lǧehd. Ataya ihi taḥkayt n Sidna Dawed mi yella d aqcic kan iɣleb lɣul. Atmaten n Dawed llan d lɛesker. Lameɛna Dawed, mi mazal-it kan d aqcic, ini-as baba-s ad iruḥ ɣer lexla ad yawi kra ɛawin i watmaten-is. Akken iwweḍ ɣur-sen, yufa llan akk di lxuf ameqqran, lxaṭer ass-nni yerfed-d ɣur-sen si lmeḥalat iɛdawen-nsen yiwen lɣul annect-ilit. Lɣul-nni iɛeggeḍ s ṣṣut ameqqran, yenna-yasen: "Ad iffeɣ yiwen gar-awen ad innaɣ yid-i. Ad tzemrem ad teẓrem amek ara t-ɣelbeɣ, ad fkeɣ aksum-is i yifrax igenni." Mi d-iwweḍ Dawed, yeẓra lxuf n watmaten-is, yenna-yasen: "D nekk ara innaɣen s lɣul-agi, ad t-ɣelbeɣ." Ma d atmaten-is kellxen fell-as, ḥeqren-t, nnan-as: "Acu tḥesbeḍ iman-ik? Ur tesɛiḍ ara tazmert ad tɣelbeḍ lɣul?" Ma d agellid yumen s Dawed, yebɣa ad s-yefk leṣlaḥ swayes ad innaɣ s lɣul. Lameɛna Dawed yellan kan d aqcic, yufa leṣlaḥ-nni ẓẓay bezzaf fell-as, ur t-izmir ara. Yenna-d: "Fiḥel, sɛiɣ dagi yildi akked xemsa idɣaɣen, imi d ameksa i yella." Yenna-d: "Kfan-iyi d idɣaɣen-agi ad ɣelbeɣ lɣul, ur ttagadet." Iffeɣ imiren ɣer lɣul. Mi t-iẓra lɣul-nni, yezɛef imi d aqcic kan, isiwel, yenna-yas: "Iyyaɣ ay aqcic, ad fkeɣ aksum-ik ass-agi i yifrax igenni. Acu tḥesbeḍ iman-ik?" Dawed iǧaweb, yenna-yas: "Kečč teffɣeḍ ɣur-i s yiskin d ujenwi, lameɛna nekkini ffɣeɣ ɣur-k s yisem Ṛebbi lemḥellat." Iddem adɣaɣ, icudd-it deg yildi-s, iḍegger-it, iwet lɣul deg inir-is. Lɣul yeɣli ɣer lqaɛa, yemmut. Acu tḥesbem kunwi, iḥessisen? Ɛni d adɣaɣ-nni i yenɣan lɣul? Nekkini ḥesbeɣ Dawed iɣleb lɣul-nni imi yettkel ɣef Ṛebbi. Iffeɣ ɣur-s s yisem Ṛebbi. Ur yettkel ara ɣef iman-is, s tazmert-is. Iɣleb lɣul-nni ɛlaxaṭer yella Ṛebbi yid-s. Ila zik yiwen n ṛṛasul yennan: "Ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-iɣelben?" Deg leḥwayeǧ-agi merra nella d lɣalbin, nerna akkin s win i aɣ-isseǧhden. Dawed yeddem xemsa idɣaɣen, iffeɣ ad innaɣ s lɣul. Ataya ihi xemsa leḥwayeǧ ɣef ayen nezmer ad nettkel nekkni ma nebɣa ad neɣleb aɛdaw-nneɣ cciṭan. Amezwaru, akken Dawed yeffeɣ inɣa lɣul s yisem n Ṛebbi lemḥellat, ay nezmer nukni ad neɣleb Cciṭan s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb Lmasiḥ iḍehher i wakken ara yessenger lecɣel n Cciṭan. Cfiɣ mi ttdawiɣ deg tmurt, acḥal d abrid tilawin ttawin-d ɣur-i llufanat-nsen ihelken nezzeh armi bɣan ad mmten. Tikwal sɛiɣ ddwa i sen-ilaqen, lameɛna acḥal d abrid ur t-sɛiɣ ara. Imiren ad dɛuɣ Ṛebbi fell-asen s yisem n Lmasiḥ, dɣa ad ḥlun. Ittwakteb deg Inǧil, Cciṭan yusa-d ad izlu, ad issenger. Lameɛna Lmasiḥ yusa-d i wakken wid itteklen fell-as ad sɛun tudert s ṭṭaqa. Ittwakteb diɣen isem n Ssid lburǧ, lmumen iddurin deg yisem-nni ittili di laman. Ittwakteb anwa iɣelben ddunit ma mačči d win yumnen Ɛisa ila d mmi-s n Ṛebbi. Ur ikfi ara ad namen Sidna Ɛisa d nnbi. Issefk ad namen yusa-d ɣer ddunit-agi ad yessenger Cciṭan, ad aɣ-isellek si ddnub i aɣ-icekklen. Win itteklen ɣef Lmasiḥ i leslak, iqbel-it deg wul-is am umeslak-is, izmer ad yini s tteḥqiq, win ilan deg-i meqqer ɣef win ilan deg ddunit. Ma nettkel ɣef Sidna Ɛisa s ulawen-nneɣ akk, iqqar-aɣ-d, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi. Ihi s ẓẓur nezmer ad nini, Ssid d amaɛun-iw, ur ttagadeɣ acemma. Isem n Ssid, laman deg yisem-nni d sin idɣaɣen ara neṭṭef mi ara neffeɣ ad neɣleb Cciṭan. Adɣaɣ wis tlata d wa, d yiskinen n Ṛṛuḥ ilan d awal Ṛebbi. Axaṭer ittwakteb awal Ṛebbi d lḥi, diɣen izmer, iqḍeɛ akteṛ n walbeɛḍ iskin bu sin imawen, ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul. Sidna Ɛisa mi d-yusa Cciṭan ɣur-s, ad t-ijerreb deg lxali, iɣleb aɛdaw-agi ines s wawal Ṛebbi. Kul tikkelt mi d-yusa Cciṭan ɣur-s, iɛawed-as kra imeslayen deg wawal Ṛebbi, dɣa Cciṭan iǧǧa-t. Ittwakteb ɛaṣut Cciṭan, dɣa ad yerwel fell-awen, qerbet ɣer Ṛebbi, dɣa ad iqreb ɣur-wen. Ataya ihi, adɣaɣ wis ṛebɛa, d taẓallit. Ma neqreb ɣer Ṛebbi s taẓallit, ad iqreb ɣur-neɣ. Sidna Ɛisa yenna-yasen zik i ṭṭulba-s, aẓret, ẓallet, i wakken ur tetteɣlayem ara deg ujerreb. Acu d adɣaɣ wis xemsa ara neddem, ara nebɣa ad neɣleb aɛdaw-nneɣ Cciṭan? Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d lḥeqq. Mačči lḥeqq-nneɣ. Ḥedd ur izmir ad iffeɣ d lɣaleb s lḥeqq-is netta, akken ḥedd ur izmir ad ibedd zdat Ṛebbi s lḥeqq-is. Imi yettwakteb lḥeqq-nneɣ ittili am uceṭṭiḍ yumsen zdat Ṛebbi. Lameɛna yettwakteb akken Lmasiḥ i yuɣalen fell-aɣ d lḥeqq, d aqeddes, d lefdi. Ad tinim amek? Alaxaṭer Lmasiḥ, win ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken s ttukkla ad nesɛu lḥeqq, ad nbedd zdat Ṛebbi, mebla ddnub, ma nettkel fell-as. Isem n Ssid Lmasiḥ, laman deg yisem-nni, iskinen n Ṛṛuḥ ilan d awal Ṛebbi, taẓallit, lakked lḥeqq. Xemsa leḥwayeǧ-agi, ma neddem-iten, ma nettkel fell-asen, ttaken-aɣ tazmert ad neɣleb aɛdaw-nneɣ Cciṭan. Acuɣef nettɛedday nnubat-agi kul ddurt a leḥbab? Alaxaṭer nebɣa ad tfehmem s tameslayt-nwen belli leslak n Sidna Ɛisa yella fell-awen, akken yella i leǧnas irkul. Tzemrem ula d kunwi ad tɣelbem ddunit d lmir n ddunit Cciṭan s yisem ilan nnig ismawen akk n ddunit, isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ḥessiset, ad awen-dekreɣ kra n ttdekkir ɣef lbaraka-agi n Ṛebbi. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib Cciṭan s tiḥila, ḥseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni, ad tfehmeḍ akken i s lḥeqq, amek i ttxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Ḥessiset tura i yimeslayen-agi n lɛaǧeb i aɣ-isseǧhden ddurt-agi. Ttwafen deg tebrat n Bulus i wat Ruma zik, tasuret 8, laya 31. Ittwakteb: Acu ara nini leḥwayeǧ-agi? Ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixalfen? Wi ara icetkin fell-aɣ imi nettwaxtar s Ṛebbi? D Ṛebbi i aɣ-iḥesben d iḥeqqiyen. Wi ara iḥekmen fell-aɣ? D Ɛisa Lmasiḥ i yemmuten yerna yeḥya-d, ittili ɣer uyeffus n Ṛebbi, ittcafaɛ deg-neɣ. Wi ara ɣ-iferqen ɣef lmaḥiba n Lmasiḥ? Ɛni d ḍḍiq, neɣ ccedda, neɣ aqehhar, neɣ laẓ, neɣ ɛaru, neɣ lxuf, neɣ iskin? Ala. Deg leḥwayeǧ-agi merra nella d lɣalbin, nerna akkin s win i aɣ-iḥemmlen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imi ɣur-i ttaḥqiq, la lmut, la tudert, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen, la ula yiwen n lxelq nniḍen ur izmir ad aɣ-ifreq d lmaḥiba n Ṛebbi ilan deg Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Win ur neɛtiq ara Mmi-s, lameɛna i t-isellmen fell-aɣ akk, amek ur aɣ-d-ittak ara yis diɣen leḥwayeǧ akk? A leḥbab, amek ara nejmeɛ lexbar-agi lxir i yiman-nneɣ mebla ma ad awen-nxebber fell-as? Ma nettbeccir Inǧil, ulac ɣur-neɣ ssebba n zzux, alaxaṭer yelzem-aɣ ad t-nexdem. Imi Inǧil d tazmert n Ṛebbi i leslak i mkul win yumnen. Kunwi yellan mazal d ilemẓiyen, tesɛam ddunit-nwen zdat-wen. Qeblet Lmasiḥ am umeslak-nwen, ɛaṣut Iblis, ddut d Ṛebbi s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg-wen. Imiren ara tafem tudert s ṭṭaqa. Ulamma lǧiran-ik rebḥen aṭas, ad ttxemmimet f Lmasiḥ d lmaḥiba-s. Ɣas iruḥ-ak dagi ugerruj-inek, ad tafeḍ ayla-k deg ufus n umsellek. Ḥseb akk lxir n Si Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni. Ad tfehmeḍ akken s lḥeqq amek yettxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Ṛebbi ur aɣ-ittaǧǧa ara weḥd-nneɣ ad neɣleb cciṭan. Iɣleb-it ayagi deg Lmasiḥ i d-yusan ɣer ddunit ad issenger lecɣel n cciṭan, ad aɣ-isellek. Nesɛa ddurt-agi yiwet tektabt isem-is Lɛaḍima n Lmasiḥ, yettwaketben s tafransist, s taɛrabt. Ma tebɣam ad tketbem, ad tessutrem. Tektabt-agi tessefhem-aɣ-d acu ɣef nezmer ad nettkel ɣef Lmasiḥ s laman i leslak. Ataya ihi lɛelwan-nneɣ: Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Azekka tameddit, tella nnuba nniḍen s taqbaylit, isem-is Lebni Ṛebbi ɣef lweqt-agi. Yerna, ur ttut ara ad tḥessisem lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi, alaxaṭer d kra lexbar i wid ibeɛden ɣef tmurt-nsen, d awal fell-awen sɣur Ṛebbi. Ḥessiset diɣen, wid ilan mazal ɣur-wen awal-agi ila fell-awen diɣen. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen si Transworld Radio, Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. Ar ddurt i d-iteddun ihi, beslama.